Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na yom. Nyob zoo rau cov phooj ywg uas nyiam laib hav zoov. Kuv yog tias ntev loo thiab uas kuv tsis tau los review kav hlau rau uas sawv daws tau saib na, ces hnub no kuj yog tias rov qab los review ob peb rab kav hlau no rau uas sawv daws tau saib, phwj rau qhov tias nej cov phooj ywg sawv daws uas nej tseem tab tom nrhiav khoom yuav, tab tom nrhiav tej niag khoom yos hav zoov ua si na, yuav coj mus laib hav zoov, tua txiv lwm tsib, nas noj txiv lwm tsib ntawd na yom. Lub caij no nas noj txiv lwm tsib heev na. Seb twg ho tseem xav tau phom, xav tau kav hlau coj mus laib hav zoov los saib cov no seb ho puas raug siab thiab ne yom. No saib cov no seb ho puas raug siab thiab. Ces ua ntej peb mus saib rab condor yom. Rab no yog condor na. Thwb no tus tes no tuav no yog yas no yom, yog yas. Vau ka li ket xim dub yom, thwb xim dub thun thas na thwb no na. Cov no kuj yog khoom Indonesia ib yam yom. Cov no khoom Indonesia. Rab condor no kav ntev yog 35 na, kav txog ntua pem no. Kav ntev 35, cov kav no yog kav Indo, cov kav zoo na. Cov no kuv hais pab kas rau nej tias nej yuav mus ces tsis muaj qhov tias tsis raug na yom, nws raug txhua txhua rab. Kuv hais pab kas hais tias kuv xa rau cov lub qhab txhua txhua tus yom, yog xa cov no lawm no ces mus ces lub qhab yeej tag siab heev na, ncaj heev na. Hais txog qhov ncaj mas tsis hais li no. Qhov txhawb speed, txhawb tus speed no kom nws muaj zog tuaj mus na yom, kom nws ua kheev speed tuaj mus ces kom nws muaj zog me ntsis, tej tua tua tej li muaj zog na. Cov uas ib txwm siv mas yeej paub tab sis mas a ti npais phwj rau cov tias nyuam qhuav pib los lib los yog tias tab tom xav yuav coj mus lib na yom. Qhov no qhov txhawb speed. Thaam yog thaam koj tas na, thaam a luj koj tas. Cov no qhab naj yog 0.45 na. Nyuam qhuav pab koj tiav kiag tsis tau xu pas li na. Tsis tau xu pas li. Seb twg ho xom cai condor los tham tuaj yom, condor muaj phom xa na. Condor ib zaug no muaj phom xa lawm, seb twg ho xom cai los xam maj tham tau tuaj. Ces rab pem toj no yog MC yom. Rab no kuv rau vau pab naib rau. Rab no kuv rau yog vau pab naib. Kav yog kav thib khej na, kav thib khej. Rab no yog 10 kiau na yom, rab no 10 kiau. Kuv muaj nej txhia lub qhab tias xav tau cov 12 kiau no los yeej muaj, tus kav no yeej muaj pauv na yom, yeej muaj pauv yam nkaus. Rab no yog MC, lov tau na, qhov no lov tau, thaib lov tau yam nkaus. Thaam kuj yog thaam a lus, nej xav tau thaam carbon, koob BSA los yeej muaj pab koj rau na yom, yeej muaj pab koj rau. Nyob ntawm nej nyiam, nej nyiam li cas kuv pab koj li ntawd. Nej ho nyiam kav luv los kuv pab koj kav luv, tab rab no kav ntev na. Thiab ib qho ntxiv yog ven hav thaam yom, ven hav thaam thwb no na, thwb no yog rau uas, lub no yog rau vau pab naib na yom, rau uas pab naib no thiab uas rau uas top A, tab tib kum, khe xoom pab naib haum tag nrho na, rau pab naib tag nrho. Kep xiam ces kuv rau cov uas tshiab los tshiab nkaus xwb ne, kep xiam kuv rau cov los tshiab nkaus xwb, cov xim dub uas cov zoo ntawd na, cov kaw suab tau zoo na cov no. Uas mos txwv, mos txwv ces cov no kuj yog huam xa lab na yom, cov no huam xa lab. Lub caij no nej cov laib nraj, laib qaib qus, laib kauv tej ces rho cov no na, kuv hais pab kas tias cov no mus tua kauv tej ces tsis xoom xais na cov no. Kauv tseem tsis daj ntawm chaw thiab mas tsis hais na yom. Ho rab pem toj no yog top A na yom. Rab no top A, vau ka li ket naib tus yom, no yog vau nyob hauv xum yim li no na. Thaam kuj yog thaam a lus, nej xav tau thaam carbon no yeej muaj rau. Ntawm no kuj yog kav thib khej, cov no 12 kiau na, ntev 50, ntev 50. Top A 2025 na rab no. Rab MC no kuv tsis nco qab hais, rab no yog 2024. Thom E 2025 na. Zoo nkauj no xwb na yom, thom E. Ho rab pem toj no yog tab tib kum, tab tib kum khoom Xais Ngoj 2025 no na yom. Thwv no thwv laj xub na. Hom no yog hom laj xub, rau thav carbon yom, 0.5 na. Kav kuj yog kav thib khej ntev 50, ntev 50 centimeter thiab uas nws yog 12 kev ib yam nkaus. Kuv kuj yog tias rau cov uas kev xiam xim dub ib yam nkaus na. Seb leej twg ho xom cai tab tib kum thom E MC K xoom muaj thiab os. K xoom muaj phob xa thiab tab sis mas tsis tau muab coj los tso ntawm no yom. Cia daim clip tom ntej no yog tias kuv vaj kuv mam rov qab los muab K xoom coj los review rau sawv daws tau saib phwj rau qhov tias nej cov uas xav tau K xoom na yom. Ces nej tseem hais kiag tias cov uas tab tom nrhiav yuav ua ob peb siab xav tau hom no xav tau hom tod thiab no na yom. Ces los saib seb nej ho raug siab rau hom twg. Ces khoom yeej muaj phob xa na, muaj tsib hom rau hom rau rab phom thaib ntawm no. Phom thaib kuv twb review ob peb daim clip lawm yom, tab sis mas yam hais no, khoom ces yog tias qhov twg qhaab lawm ces yus yuav tau tsom qhov ntawd kom heev zog thiab no na yom. Ces kuv twb los peb daim clip los lawm. Ces seb twg ho xom cai phom thaib na yom, phom thaib kuj muaj phob xa nyob sab tom no. Phom thaib, tab phom thaib nqi siab zog ces neeg me ntsis tib tus nqi na, tab mas hais txog qhov ncaj thiab qhov zoo xwb no ces nws kuj siv tau thiab na yom. Cov rab tom no kav ntev na, rab tom no yog kav 60, rab no kav 60. Seb leej twg ho xom cai hom twg los xav maj hu tuaj rau kuv tau yam nkaus na yom, muaj phob xa yam nkaus na.